Hello guys, good morning sobke. Kali moi apni khan ke bas tenga laga sabji banai kena dikhabo de koa toh aji morning ahi kena ase. Etu moi cha khabole ase, moi la cha cup ase, aro etu alu pakai kena rakha etu dui piece khabo. Aro etu mango toh bhat logote khabo. Aro etu pata, etu khan toh bas tenga laga sabji te, bamboo norom etu la sabji te milai dibo fry te. Aro etu onion ase, etu halibo. Aro etu kuti, tita kuti toh pressure logote khai koa toh, pressure bemar ke khai koa toh etu ase. Etu aji morning bhat logote khabo, kacha para khabo tai toh, pakai le eku taste bi nai. Aro etu bagan para singise maricha toh, tomato bi bagan laga he ase, bagan te olai kena khai thake. Etu sabji te etu halibo. Aro etu toh boil laga pata ase, moi boil banabo etu toh. Bishi fresh fresh etia bagan para loi kena ana ase. Aro kali ready kurina rakha bas tenga laga sabji tu etu ase. Aji main sabji tu etu hobole ase. Tate moi suka mas hali dibo, fry kuri kena, aro pani bishi nahalibo. Pani bishi halile toh taste nathaka hoi jai. Etu para olop jhal hoi kena pani komti kuri kena banabo. Aro etu chilli powder, etu haldi ase, etu khan olop halibo. Plains manu khan nishina masala khan bishi nahalibo. Etu duita he hali kena colour karne komti se hali kena ami khan etu ready kuri kena dikhai dibo de. Etia toh sob ready hoi jaise, raja maricha bi duita lobo, bishi jhal ase, aro etu boil laga ase de etu, etia pakabo, etia moi aro fry kuribo. Etia ready kuri hoise, etu sukan mas moi sob hati pheraise toh, etu halibo, aro etu piyas, maricha, aro tomato, aro etu pata, aro etu bas tenga, etu halibole ase de. Mane ajikali toh gorom din ase, etu mangso mas bishi nakhabo lage, etu ene suka mas khan na olop olop hisab ekta te khabo lage. Ene bi Dimapur toh eman gorom ase, tate mangso hi khai thakile toh manu la gao bi bishi bia hoi jai na. Etu para mangso toh eman nakhai ami khan, ekbar ekbar khai. Ene bishi bhag toh ami khan sukan mas khan aro plain boil sabji khan logote hi ena dal banai kena khai. Moi etu shuru kuri ase de. Sabi, sabji toh ena ready hoi ase. Etia olop norom hoi ja time te pani olopman hali dibo. Pani boil kurina rakhi ase moi. Etu tate pani boiling kura laga tate boil kurina rakhi ase. Etu loi kena moi sabji te toh hali dibo. Skip nokuri kena sai thakibi de. Moi etia gorom pani loi anise, sabji te etu hali dibo. Aro moi ama khan maiki khan ke kobole mon hua toh, etia ami khan sabji banabole, bhat banabole time ahi jabo etu time te. Age te toh pani gorom kuribo lage. Pani gorom kuri kena, etu phuki kena, etu loi kena, gas juli ase toh na, gas toh ami khan poisa di kena loi toh. Toh ami khan control nokurile, ami khan ekta hisab te use nokurile toh, ek moina bi nohoi kena khotom hoi jai de. Etu karne ami khan pani gorom kurina ready kura toh hoile, olopman gas toh save hobole karne, aro timing bi save hobole karne, ami khan etu first toh pani gorom kuribo lage. Etu piche te hi ami khan bhat hoile bi, sabji hoile bi, chaha khan hoile bi, etu gorom pani te kurile ami khan narukhibo. Phat ke gorom phuki jai na, etu time te ami khan kam bi pari jai. Aro moi yate induction te bhat toh etu bi gorom pani hali kena moi etia uthaise. Tai bi etia olop time hi thaki kena toh tai eneka paki jabo. Etu karne etu bi moi ene bujibo, sob manu jani thakibo, hoile bi ene kunuba toh aro najana khan thakibo na. Sob maiki toh eke nohoi. Sob toh eke nohoi na, sabole alak nishina, mon bi, bhabana bi sob alak alak thake. Etu para ene najana, nabuja khan karne etu koi di ase, ami kinaka kam kure, ami kinaka use kure, etu hisab te he apni khan ke etu janai di ase. Aro Isor morom para moikhan eman din bhal hoi kena thaki ase. Isor ke dhanyabad dibo. Aro ahibole din te hoile bi ami khan sob tu ekjon ekjon ke eneka najana khan buji dibo, janai dibo, eneka thakile tu ami khan karne bishi Isor laga hath para ashish bi pabo, aro manu laga hath para bi ene najani kena thaka bi jani jabo. Etu khan tu Nagamese te kathon koi, aro English te jackfruit koi. Etu bi paki bole hoi ase etia tu. Kali bosong etu singibo, singi kena etu para bi moi kiba banai kena dikhabo. Chips khan bishi bhal banai. Etu jackfruit laga guti na bhitor te thaka, etu para bi chips bishi bhal banai de. Etu banai kena bi moi etu bi dikhai dibo de apni khan ke. Aro moi laga video khan tu notun ase, moi notun channel khuli ase. Etu para sob manu morom kuri kena etu like kuri dibi aro subscribe kuri dibi de koi kena etu bi request apni khan ke rakhi di ase de. Sob ke good morning. Next video te log pabo de.